Membru Parlamentu Nasionál konsidera kazu dengue rejistu aas iha rai-laran tanba mal jestaun no falta de planu husi Ministériu Saúde. Deputada Nurima Ribeiro Alkatiri hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e, liga ho kazu dengue ne'ebé rejistu aas iha Hospital Nasionál Guido Valadares daudaun ne'e. Tuir nia, kazu dengue la'ós problema foun iha Timor-Leste. Tuir loloos, Ministériu Saúde tenke prepara uluk planu atu halo prevensaun molok tama ba tempu udan, maibé realidade la iha planu. Nune'e kazu dengue kada tinan rejistu aas, tanba mal jestaun no falta de planu husi Ministériu Saúde, ne'ebé la fó atensaun ba prevensaun hodi elimina dengue iha rai-laran. Problema dengue la'ós problema foun iha ita-nia rai. I loloos ita antes be tama ba tempu udan, ita hatene ona oinsá mak atu halo prevensaun. Ministériu Saúde ho Hospital Nasionál ho parseiru sira saúde nian iha devér loloos atu prepara planu ne'e antes tempu udan, para ita prevene para kazu dengue labele barak. Liuhusi fumigasaun, liuhusi limpeza, liu mós husi edukasaun be sosiedade nian, populasaun nian, kona-ba saida mak be ida-idak sidadaun, ida-idak nia devér atu halo para be evita atu susuk dengue bele aumenta. Maibé, infelizmente, ida-ne'e la akontese, agora ita hasoru dala ida tan, la'ós primeira vez mós, dala ida tan kazu sira ne'ebé barak tebes, hanesan ospitál mós fatin atu tau pasiente mós la iha tiha ona, superlotadu. Importante agora atu atua ho lalais, saida mak presiza halo, Ministériu Saúde sira atu evita atu iha, atu hada'et barak liután. Nune'e ha'u hanoin, liuliu ba kazu sira ne'ebé ospitál ona, importante atu Ministériu Saúde koordena ho Hospital Nasionál, ho INFPM, atu garante katak ita iha reajente sira ne'ebé nesesáriu para atu teste, no iha medikamentu sira ne'ebé nesesáriu para atu halo tratamentu, no mós soru, i halo kampaña mós ba doasaun raan, tanba ita hatene kuandu dengue hemorrágica sei presiza raan barak para atu ajuda ita-nia pasiente sira. Problema boot ne'ebé ita iha ne'e mak má jestaun ho falta de planu. Tanba se ita hatene katak moras ne'e akontese tinan-tinan, fasil loloos atu kontaktu ho parseiru sira ne'ebé bele fó apoiu atu halo planu ida ne'ebé bele kobre ba kurtu prazu i longu prazu, atu la fó atensaun barak liu ba prevensaun para atu garante katak ita elimina dengue iha rai-laran. Enkuantu Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, Deputada Maria Gorumali Barreto rekoñese, kazu dengue aas kauza mós husi lixu ne'ebé soe arbiru iha fatin públiku, liuliu iha tempu udan, ema ho atividade agrikultura, kuda batar no modo sira konvida mós susuk barak. Maibé Ministériu foti ona intervensaun liuhusi programa Wolbachia, ka kaer susuk no husik susuk, maibé konsiénsia iha ema hotu nian atu responsabiliza hodi prevene susuk labele soe fo'er arbiru. Ita dengue ho númeru ne'ebé mak, ita sempre dehan kazu dengue númeru ne'ebé mak aas. Ho nia kazu dengue númeru ne'ebé mak aas, primeiru ita haree ba iha situasaun ne'ebé maka iha ita-nia rai-laran, liuliu lixu ne'ebé mak ita soe arbiru. Ne'e afeta mós mai husi be hamosu be moras dengue. Ida-ne'e. I segundu, ita haree katak iha parte seluk, iha tempu udan, kuaze ke ema ho be atividades be agrikultura, kuda modo, kuda batar iha, entaun konvida be susuk mosu barak. I iha alternativu solusaun ida ne'ebé maka husi Ministériu Saúde halo maka iha fulan hirak liubá, se la sala iha tinan 2025 ne'e, sira koko ona para husik susuk ida ne'ebé maka atu bele hamate be susuk dengue ninian. Maibé ninia rezultadu mak tuir esplikasaun ne'ebé mak husi Ministériu Saúde rasik katak susuk ne'e ita foin soe i sei foin husik, seidauk bele fó ninian be rezultadu ne'ebé lalais, ne'e presiza tempu ne'ebé maka to'o tinan ida ka nune'e mak foin bele fó rezultadu. No tuir dadus ne'ebé parte Hospital Nasionál Guido Valadares iha, totál kazu dengue iha fulan Janeiru tinan ne'e hamutuk 245, no husi númeru ne'e, na'in haat mak lakon vida. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.